Maitei, maitei, mba'éichapa che irũnguéra. Che jeýma hína he'i ku iñate'ỹva. Ko árape jahecháta teroja techaukarã tovakegua'ỹ, adjetivo demostrativo de ausencia. Omombe'u pe mba'e noĩriha oñe'ẽva ha ohendúva rovake. Indica que el objeto no se encuentra a la vista del emisor y del receptor. Teroja techaukarã tovakegua'ỹ ikatu ipapyteĩ ha avei ipapyeta. Puede estar en singular como también en plural. Umi ipapyteĩva ha'e, upe, aipo, ku, ako. Ha ipapyetáva katu umi. Agueru avei peẽme techapyrã. Upe ava aréma ndouvéi. Upe ava. Che chemandu'a hese, ha katu ndahechái. Upévare tovakegua'ỹ. Aipo tyapu vai. Aipo. Péva ahendu, ha katu ndahechái. Upévare ha'e avei tovakegua'ỹ. Ku kavaju porãite. Ku. Péva katu chemandu'a hese, aguereko che akãme. Ndahechái, nahendúi. Ha ipapyetáva apytépe jaguereko umi. Umi mitã akãhatã ndouvéi. Umi. Esos niños cabezudos no han venido. Ndahechái chupekuéra, ha katu chemandu'a avei hesekuéra. Péicha ñamohu'ã ñane rembiapo ko ára pegua. Penemandu'a hag̃ua, teroja techaukarã tovake gua'ỹ ikatu ipapyteĩ, upe aipo ku ako, ha ikatu avei ipapyeta, umi jaipuru ñambopapyeta hag̃ua. Aguerahaka peẽme che pojopy, che añuã ha jajoecha jey peve. Aguyje.